kadongan jumpa muse di Renungan Palabok Roha di channel YouTube YKB Palabok Roha Marhata Batak. Ya renungan sadarion di enekdo sian Rom 2 ayat 12 sahatu 16 namar judul Roha Parbagasan dohot odolanna sian Rom biddu 2 ayat 16 songono mahatani dewata di doktisi. Ima diari sugut dinaro dewata manghumin nasa nabuni na di jolma marhite Kristus Jesus hobartu na hubaritahoni. Kurian itu hata dinasahali mardalam ma siacong di sadaluat. Alai topu maro sahalak petugas keamanan madapot tonibana hubut idok. Serta biamang dang dalan pamolu sanon. Dialu sisi acong ma. Serta biamang dakuboto nasodalan pamolu sanon ninna. Kurian itu Tuhan halak naso mabot waturan manang uhum boido gabe malua sian uhum. Anggo Apostel Paulus madok, ia sasahalak nang majalo patik, dohok naso majalo patik, sasitongna di bagasa dirina, nunga adokian uhum na mangarahon ngoluna. Alani, ganuk jol mado ikon majalo konsekuensi sian nani ulanai. Ay didokdo di Rom 2 ayat 12, akan namar dosa somar patik magodo, nang somar patik jala akan namar dosa ginomgoman ni patik uhuman ni patikido. Tidok muse di Rom 2 ayat 16 dang adong nang gosada penama luas yan pohon. Apostel Paulus madok dewata manguhumi nasa nabuni na dijolmai marhite Kristus Jesus obartu na hubarita koni. Dang boy tabuni honon ni jolmai dirina di adopan ni dewata. Dilihod dewata do tu ganuk jolmai na ginwaran na roha parbagasan. Dang adong nabuni di adopan ni dewata. Tung saluhu na do patar di adopan na. Ganuk jolma. Dilihod dewata do upa ima mangulu di bagasan hasitongan. Dang ala na mabiar marnida uhum. Alai ala naung disuruh dewata do ibana mangulu obar tulomo ni rohana narikot nuaing dihita dang holan asal taboto alay naing mangulu hita di bagasan nasit tongi. Amen. Songonima renungan dihita sadarion nang lupa da like, subscribe, jala sagihot tua kadongan ay marhite dohot hita marbarita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mulyate Horas Debatama Mamasumasu hita saluhutna. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.